Tus phav liab no swb, kuv tus phav liab no. Phav liab no swb tab sis mas thaub tsuas npau taws kawg rau na. Yuav yuag nqa, tus no yog mag nqa ntuj. Siab tsis rhiab, peb kem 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 laiv xwb. No tsis muaj kub tab sis mas heev caj plaws nws nyuj nyob hauv teb nyuj yug xwb. Ces nws yeej tsis pub cov sab nraud los txeeb li, txeeb tus coj li nws yeej yog tus coj xwb ntag. Hais tiag tiag li. Yog, yog, yog. Yim pab liab. Peb lub yim nyob ntawm ntsis ntsej na, tom ntsis ntsej kiag na, pob ntseg tsis muaj tab sis peb lub yim nyob tom ntsis ntsej na, tus phav liab no na. Yog muaj kub mas ntshe heev heev na. Khav tshaj plaws li. Yog, yog phav liab, yog. Tau ntau kab tas tas. Nrau tus twg mas yeej yog nrau tas zog li. Siab tus tas zog li kuv tus kuej no na. Tus no mas siab tus tshaj plaws li. Nrau tag txawm ua heev ntawd los nws yeej tseem nyob tib tug mus mlob xwb. Koj txhob tus twg mas mam nrau thaum ntawd xwb, siab tus tas zog li ntag. Ua nyuj heev heev a, ntsej muag piam tas tiag lauj, teb ntxhab los ntxhab. Puas tas ib teg xub nrau nrau tus dub dub nram no na. Nrau tus phawj dub nram no. Nrau tus phawj dub nram no, teb phawj dub no xa phawj dub ib nyuag sim phawj dub ntshai, phawj dub niag phawj dub no sawv dhia na, rog phawj dub no ib teg, kom ib teg sab nram sab ncej puab, sab nrad, phawj dub, phawj dub, phawj dub. Thaub, tsho ib teg ntawm no thiab sav. Thaum pib nrau nrau tsho ib teg ntawd ho kom ib teg ntawm no, kom ib qho qhov no. Kab no kab loj tshaj plaws. Qhov ko yog chob thiab. Qhov yoov ntso ib kab sub mooj ko na. Dub ntawd kuj ntshai kiag thiab. Dhia tsis thaj na, mas kom pob tw os. Yug kuj, yug, yug siab txias txias. Yug kuj, ntshai mas ntshai tus kub xwb. Yug kuj, yug. Phav liab no tseem heev tas zog li thiab, chim tshaj plaws li. Yug, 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 yug.